Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanc riu da re. Asai August tarik 6 kum 2024 The Gaanphiu Mail, local newspaper king nchamlou da khou. Noney, August tarik 5. Rongmei Naga Council Manipur Ntai Phay Luangrian, RNCM NTL rui Kangpokpi khatni Churachandpur District khou lungc bammei Naga tribes guay ta administration khou gay mbu khang Noney District khou zay kariulou khang state government khou demand sw guang kanmei khou asai nganv taanv swna taanc patlou makna bammei ti hei pian makmei ndauhna khwang 14 tuang bandh August tarik 5 National Highway 37 khatni Tongjei Maril Road, Bishnupur to Rengpang Road khou tatkei kan the. RNCM NTL tuang bandh tei rui kalunlungmei khou kukmei azuh tiilou kan the. Bandh khou tei Rongmei, Kharam, Aimol khatni Chiru tribes rui machuanglou kan e. Kumna bandh tatkei bammei nunc tei rui chang khou tyres nteina thinglou kan e. Bandh khou tei electricity, medical, faith khatni chamlamei nunc ta thu thing kan mak ge. Bandh tatkei bammei rui puat phungmei gari azuh Noney Police tuang check post tang khou ding gay kan e. Tiki bandh khou tei rui sisuaimei cham thu nai kan mak ge. Mi da khou ting nthak makna riu bammei lungc khou Pongringlong, Imphal to Jiribam chang National Highway 37 khou mulay daihmei pang kailouna gari tat kalu dat nuh mak kan the. New Delhi, August tarik 5. Indian Journalist Union, IJU rui All Manipur Working Journalist Union rui chamlamei ru khou baanc keylou kanmei ta nuh ni makmei ndauh kanmei ta machuangna kakhuay naimei police officer ru khou tatmei action laalou khang zaenghuay kan the. Chamlamei ru khou baanc keylou kanmei tei August tarik 1 nung internally displaced person nunc tuang protest khou chamla tat bam khou e. Police Sub Inspector Nikhil Singh rui chamlamei ta bailou kanmei khou AMWJU khatni Editors Guild Manipur rui Chief Minister khang memorandum tina khwang 47 lungc khou action laalou mak ge thei government tuang news guay cover sw dat lak khe twna kapin kan tuang e. Mi tang tei state government rui Sub Inspector ta suspend swlou kan tuang e. Mi ta khou IJU rui state government ta journalist khang security khatni safety measure sinthau mbulou khang sa kan the. Tamenglong, August tarik 3. Bamgayzang nam Tamenglong District khou taloumei eco hut nunc meic lun thay makmei rui dou lanei August tarik 2 Sunday zingbangc khwang 10 zangc khou rui mai ntoulou the twna kailuangmei rui social media khou mpat ku kan the. Meic lun thay makmei nunc tei rui petrol sinswna eco hut padeih khatni puatchei kazauhna mai ntoulou the twna sa kan the. Meic lun thay makmei nunc tei rui Bamgayzang Village Authority khou tabui zaeng mai ntou tuang cho twmei tithaylou kanmei tuang mak ge twna sa kan e. Meic lun thay makmei nunc tei eco hut mai ntoulou kanmei tang Gypsy khou rui Tamenglong biak han guang dat kan e twna sa kan e. Bamgayzang Village Authority theilayna mi tuang taanv hei kailuangmei ta ramhsak makmei taanv de twna pian makmei ndauh kan e. Imphal, August tarik 5. Government of Manipur le Manipur Petroleum Products Transporter Fraternity, Retail Outlet Dealers, LPG Distributors khatni Drivers Association National Highway 37 khou security issue nai bammei lam khou pary rana Memorandum of Understanding sign sw kan the. Meeting tei Chief Minister rui zayna dou lanei tingzin khwang 7 minute 15 khou CM tuang office khou tatkei kan tuang e. Meeting khou tei Security Advisor, Chief Secretary, ADGP Intelligence khatni ADGP Law and Order kazauh kan e. Meeting khou tei nunahlou kanmei lat bam pang tei National Highway 37 khou security lou mbuna petroleum puat phungc mbu thau khang nai bam reymei Standard Operating Procedures tei piu chui khang control room tei DIG rank rui zausin khang government rui UG group nunc ta pary rana gari nunc khou rui syan naimei ti nthak khang state government rui zausinmei bangc khou NHIDCL khatni PWD rui chang hei kasiamh katam chuina gari tat kalumei khou kukmei ti nai mak khang nuhlou kan e. Meeting khou tei petroleum product dealers khatni distributors nunc tuang kukmei lat bam nunc ni kaphian kariu kan e. Meeting khou dimlou kanmei point guay tuang review meeting hei August tarik 17 kum 2024 khou dungcdat khang ni dimlou kan e. Government of Manipur le kaphian kariuloumei lat bam hei taanv swna nthuihna taanc patlou mak ge thei sa bammei phuam nunc rui kazi naimei taanv sinthau dat puni twna ni dinglou kan e. Mi ta khou April tarik 16 kum 2024 nung gari driver kabiu kanmei pu khang tei kazi naimei government tuang taanv tiilou khang ni dinglou kan e. Government le core committee kak khou nunamei guang dat kanmei tang petroleum gari National Highway 37 khou tat kahouh dat khang ni nunahlou kan e. Mi ta khou changkui khou kukmei ariumei ganv khou Ningshen Worngam IPS DIGP khatni control room tuang nodal officer number 9615767267 khou kachulou khang ni dinglou kan e. Beirut, August tarik 5. Hamas Chief Ismail Haniyeh ta Israel rui saluai kanmei tang Hezbollah Lebanon khatni Israel kakhou rih hei ranv ku nuhmei tuang naimei zaeng rui United States Embassy Beirut rui US citizen guay ta Lebanon galouna flight ticket nai naimei khou rui tat pat kan khang tithay kan the. Kumna UK Foreign Secretary David Lammy rui Britishmei guay ta Middle East country khou bammei guay rui embassy khou report sw khang tithay kan the. Mi dak khou Indian Embassy rui ni Indiamei guay ta Lebanon khou ngin guang mak khang tithay kan the. Indian Embassy rui August tarik 1 nung advisory notice tiipat kanmei theilayna Indiamei guay ta Lebanon khou rui tat pat khang tithay kan tuang e. Thowkumhmei tat pat nuh makmei condition khou bam e thei ramh thayna bam khang tithay kan the. Kumna kungmei ariumei ganv Indian Embassy ta alam guang khang email khatni contact number notice khou tei tii kazauhlou kan e. Mi lungc khou UK, Japan khatni kandih baihmei guay rui Lebanon khou rui tat pat khang tithay gaymei kan the. Mi tuang notice pang tei Iran rui Haniyeh ta saluaimei khou Israel khang khamlouna Israel ruc khou rih kai khang kau ndauh pat kanmei tang rui e. Cham theilayna US rui Middle East khou Israel ta nkha khang fighter jets thau guang mbu kan the twna sa kan e. Dhaka, August tarik 5. Bangladesh capital khou protest tat kai bammei kasing gayna guang kanmei tang Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina resign swna Bangladesh mpatlouna tat pat kan the. Lwmnuhmei cham theilayna Bangladesh PM Hasina West Bengal, India khou guang bam e twna sa kan e. PM Sheikh Hasina pak tat kanmei tei mansei gaanv rik chakiu ta saluaina mansei kasing gaysi ni kabiu kanmei tang rui e. Mi hei Bangladesh independent 1971 khou mphang kanmei tang mansei thei gay liangmei protest sw bam e. PM Hasina tei military helicopter khou kakaina Sheikh Rehana le twna tingzin khwang nai makhai zaeng khou Banga Bhaban mpatlouna tat pat kan tuang e. Hasina tat pat kanmei tang tingzin khwang 3 zaeng khou protest tat kai bammei nunc tei Prime Minister kai gate thui rana gut kan the twna sa kan e. PM Hasina tat pat kanmei asat mak khou Bangladeshi Army Chief General Waqar-uz-Zaman rui Hasina kandih baih thangc tat kanmei theilayna interim government hei kasiamh puni the twna sa kan e. Political parties guay ta pary ra lana interim government hei kasiamh puni the kumna President Mohammad Shahabuddin ta kachu lana issued hei luai khang sw puni the twna sa kan e. Mi dak khou Army Chief rui sa ndauh kanmei theilayna government kathanc kasiamh dat lana protest khou rui thei kanmei guay khang nchumhmei latzan tiilou puni twna sa kan e. Tithay patmei, The Tenth Tithe, ruhdam khat, Ravguangc tuang swmei kakhang tiidatmei twmei tuang book hei kathanc patlouna bam e. Mipu tuang book hei Doctor Kholio Gangmei rui hyloumei book e. Mi book hei Christian riakdin khou Tenth Tithe twmei ruhdam khou khat Ravguangc tuang swmei Ravguangc khang tiidatmei lam e, phuamling khang nthukmei kage naimei riakdin tuang lam e. Doctor Kholio Gangmei hei Ruangdai Baptist Church tuang pastor swna bam e. Cornerstone Advanced Institute of Theological Studies, Dimapur, Nagaland hei ni kum 2021 kum tei rui lan patlouna ntaw ntaw founder president swna bam e. Mi hei master's degree course module swna offer swna bam e. Kumna Cornerstone Bible Institute, Ruanglat medium hei ni Ruangdai khou sei kum rui Certificate of Biblical Studies diploma course lan patlouna bam e. Ruanglat khou khatni English khou swna kamei book 16 hei hylou kan e. Katang khou patdat nimei Ruangmei Bible Commentary single volume pat puni e. Mipu tuang book hei kaman phay khat ringu e. Mipu tuang book laalou nimei guay rui ntaw ntaw Ruangdai khou nai e. Khatni katumhmei lungc khou Nungba Bazar, RBCC Centre khatni Noney Student Store khou mphang puni. Tamenglong tingnai luan, Puakphabu, tarik 6 kum 2024. Lauthuan tingriu puni, kalaan tingrey nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Puakphabu tarik 7, lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. The Gaanphiu Mail, TGM chamche subscribe swlou nimei hamhmei thei inquiry, complaint swlou nimei guay rui 9612535794 khou contact swlou pu o. Meic guayna king nsuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kaluaina thuanckumei ndauh da re. Nthuan tingsung khwang 12 makhai kaimei ganv khou rui meic guayna king nchamh dalou khou thuancku the.